Hnub no muab kuv tus lau qaib ej no muag na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Khuv xim thiab kho siab kawg. Saib thaj chaw no kho siab kawg, cia thaj chaw no saib xwb na. Muab muag rau lawm a. Tsis tau saib nws li. Muab tso daim no ua daim xu thaib rau peb saib xwb na. Mus nyob nrog lawv na, xav tau me nyuam los yog xav saib ces mus caum lawv lawm. Cia saib lawv mus dib puas tuaj li cas rau peb saib na. Tus no ces yeej coj mus sim yeej tuaj na tus no. Tag kis no yog tag kis xu thaib mus dib qaib. Ces yuav txog ces lawv tuaj nqa lawm. Khuv xim kawg, lawv nyiam tshaj yus thiab ces ua siab faib lawv na. Peb cov nyiam qaib mas yog li no, ib tsoom phooj ywg sawv daws nej puas muaj kuv thiab. Muag rau lawv lawv yuav tus tshiab los xwb. Lawv nyiam tshaj yus ces muab faib lawv thiab. Ces yus mam nyiam lawv tus dua. Li ntawd xwb na peb cov nyiam qaib na. Leej twg xav tau hlua khi qaib, qaib dib, hu tuaj tau na, tseem muaj na, tshuav ib tug lau tseem yuav muag thiab. Leej twg xav tau ces maj maj lawm, yus txhua caij dib qaib tiag tiag li lawm. Oob no ces peb dib dib lawm tab sis mas oob no no ib qus tsis quas thiab. Yog xov no tej zaum quaj na. Ok, li ntawd na, sib ntsib dua.